Утмӑлмӗш ҫул сцена ҫинче. Паян Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Нина Яковлеван юбилей каҫӗ иртет. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗ Вӑрмар районӗн хисеплӗ ҫынни 80 ҫулне паллӑ тӑвать. Ӗлӗк мӗнпур чӑваш пӗр карта тытнӑ, ӗмӗрсем хушши пӗртен-пӗр карта. Халь вара кашни чӑваш хӑйне уйрӑм карта тытать. Ҫавӑнпа хӑйне уйрӑм тӑр пӗччен асап курать. Пӗр карта тытассисемпе пӗрле сӑра ӗҫменни те иртсе пырать ӗнтӗ. Ҫӗрҫуллӑх спектаклӗ, тет Валерий Яковлев режиссер хӑй Борис Чиндыков пьесипе лартнӑ Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли пирки. Унта Нина Яковлева амӑшӗн сӑнарне ӗмӗрлӗхе асра юлмалла кӑтартать. 30 ҫул каялла Ӗпхӳре иртнӗ тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен пӗрремӗш Туганлык фестивалӗнче вӑл ҫак ӗҫшӗн чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑн йышши ҫитӗнӳсем унӑн пултарулӑхӗнче сахал мар. Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр институтӗнчен вӗренсе килсенех Нина Яковлева режиссерсемпе куракансене кирек мӗнле жанрлӑ спектакльте те ӑнӑҫлӑ выляма пултарнине ӗнентернӗ. Архивра упранакан кадрсене пӑхатӑн та тӗнче классики-и е хамӑрӑн драматург ҫырнӑ пьеса, трагеди, драма е камит Нина Михайловна пӗр сӑмахпа чӑн-чӑн тӗлӗнтермӗш. Тӗрлӗ халӑх ҫыннин чунне уҫса кӑтартма пысӑк ӑсталӑх, пӗлӳ, хӑвна ху тепӗр этем тӗнчине йышӑнмалӑх тарӑна кӗрсе палласа илейми улшӑнма пултарни кирлӗ. Эп ҫамрӑкрах чухне вӑл ман спектакльсенче сахал вылянӑ. Тӗп сӑнарсене пултаруллӑ, вӑтӑра ҫитичченех тӑруннӑ карчӑка та вылянӑ, ҫав вӑхӑтра хӗр сӑнарсене те вылянӑ. Манӑн нихӑш енӗпе те ӑна тӗртсе пымалла пулман, халӗ те ҫавӑн пекех. Праскинке тесен театра сайра ҫӳрекен те пӗлет. Ку Нина Яковлева. Лешӗ шпагатларакан кинеми. 40 ҫула яхӑн репертуартан кайман Праски инке хӗр парать. Унтан Праски кинеми мӑнукне авлантарать камитсем. 2016 ҫулта сцена ҫине тухма пӑрахичченех куракансен чи юратнӑ спектаклӗсен йышӗнче пулчӗҫ. Нина Михайловна ҫав сӑнарпа халӑх чунӗнчи иксӗлми хавхана, аптраманлӑха кӑтартма пултарчӗ. Ҫакӑнта теп, эх, теп, вунулттӑра пулас пулсан, теп, ҫав шпагат, ҫак реп вӗҫӗнче мӗнле лайӑхчӗ тесе. Ну, туяп-ха ман ҫан-ҫурӑм ҫавӑн чухне вих мӗншӗн Яков питӗ нумай вӑл мускулӗсенче тертлентерсе вӗлерет, ташлаттарса, юрлаттарса, ташла, питӗ нумай, питӗ нумай ӗнтӗ ӗҫленӗ. Шутлап ларма пултарап та пуль-ха теп, вара генеральный прогонра Лаш ҫеҫ мӗн туса лартӑм. Мӗншӗн сисеп хамӑн ал-урасем ман пӗтӗмпе хатӗр, хатӗр. Нина Яковлева хӑйӗн шӑпине телейлӗ тесе шутлать. Аппӑшӗпе пӗрле улттӑрах шкула кайман пулсан Мускава артиста вӗренме янӑ ҫул вунӑ класс пӗтерсе ӗлкӗрейместчӗ. Тӑван мар ашшӗ колхоз председателӗ пулман пулсан ялтан тухса кайма паспортлӑ пулаймастчӗ. Атте вӑрҫӑра вилнӗ те, вӑрҫӑ хыҫҫӑн анне тӑват ачаллӑ арҫынна качча кайнӑ. Ун арӑмӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вилнӗ пулнӑ. Иккӗмӗш сентябрьте шкула кайнӑ улттӑра. Енчен те ҫавӑн чухне эпӗ шкула кайман пулсан, вуннӑ пӗтереттӗм, ҫак ГИТИСа Мускавра артиста вӗренме илме килнӗ ҫул тухаймастӑмччӗ эпӗ, тӑххӑр ҫеҫ пӗтереттӗм. Унта мӗн, мӗн ним те шутлаймастӑн. Ҫавӑн пирки ӗнтӗ ман телей пулчӗ ҫавӑн пек вуннӑ пӗтертӗм те шӑп ҫав вуннӑ пӗтернӗ чухне. Мӗн? Килчӗҫ. Ҫӗр ытла кӑткӑс сӑнарпа артист хамӑрӑн куракансене анчах мар, Раҫҫей шайӗнчи нумай-нумай театр фестивалӗнче сцена ӳнерӗн чи тиркевлӗ тӳрисене те тӗлӗнтернӗ. Залра пӗр вырӑн юлми билет сутӑннӑ тапхӑрсем Чӑваш Ен пурнӑҫӗнчи чи ҫӗкленӳллӗ вӑхӑтсем. Халь аса илсессӗн тӗлӗнсе каян. Чӑнах та ҫав сӑнарсене манах пӳрнӗ-ши выляма тесе тем тӗрлӗ савӑнап. Мӗн тери сӑнарсем! Ай-ай, телей! Пирӗн ӗнтӗ ренессанс пулнӑ вӑл ҫак ҫитмӗлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсем театрта билет илме май пулман, туп-тулли халӑх пулнӑ, урам тулли автобуссем ялсенчен ҫӳренӗ. Нина Яковлева ҫавра ҫулне тӑван сцена ҫинче, Чӑваш академи драма театрӗнче паллӑ тӑвать. Куракансене паян каҫхине 18 сехетре кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.